sori hamya wngma khe baluk suka. Operation khainai rang rok kwrwi, kisa help khai bai sidi, chuba bai sidi, baire twlangnani bagwi rang kwrwi operation khainani. Ani baba bo kamsa khaisa buino ro rang kwrwi, ang no bo operation khainai wng tongo, ano help sano ang kisa nangno. Lukurokno? Lukurokno kisa help sano, ani ama no operation khainani bagwi baire twlangnani. Ani baba bo kam khai chajakma se, ang no operation khaimaya. Ang bono lukurokno kisa help sano. Ani khe, ani bihik 2011 salni simi hamya, ang mang mang waisa no 2015 khai hamya wngwi operation ma khaikha, bini bohok gallbladder o moila wngo hinwi. Khai man pore o kisa koyek mas hamwi tongkha, amo pore teisa hamya wngo. Tei waisa hospital twlangno tubulai no, amtwi khe wng mang mang chwng tei waisa 2018 ni simi running tei waisa bari thangjokha. Bari thangmani pore hwnkhe chwng tei waisa kubun hospital rogo twlang thangwi tubui nogo ton phaio. Hwnkhe iko 2021 ni March mas ni simi khe bo tei bini sori hamya wng thangkha teibo. Bono GB o ma twlangkha. GB o twlangmani sate o khe chwng 2 mas tongkha. 2 mas tongmani sate khe doctor rok sao oro tei chwng operation khaimaliya amo, chwng nokno baire ridi hostenai. Hwnkhe chwng sakha, baire o thangna chini rang kwrwi. Ang agini 2015 salo no operation khaina phuru ang je jaga jumi rok mal mata phalwi se bono operation khaimani. Hwnkhe tabuk khe chwng baire thangna kisa twlang thangna phano khomota kwrwi, ani khe poribar chukya. Ani ang hai buino bini hai se khai chajago. Hwnkhe ba amono lukurokno kaisa koi sajago. Mane ani bihikno hamrwi tubuna bagwi ang tei lukuno chubachu sano. Help khaikhe khe ba ani bihikno ang kwthang mwthangwi manani hai ma tong ta. Nokni chubachu bai. Tei masa bwrwi masa. Tei ang ani bihikno masa naima tongo. Kunu income khainani lama kaisa bo pot kwrwi kha. Amono ang tabuk media o manuk so tang hani lukurok. Emne tam khaisa mani no? Ang emne buini din haja khaisa. Rugi khe tam no, tam hwnwi hwnjakmani? Rugi khe mane bini gallbladder o moila wngkha bo hwnwi 2015 operation khaimani sate running wng tong bini khuktwi hai tongo, yang tei nol kaisa lama khai naro tongmani ayang tei mang khuktwi hai tongo. Amo tabuk hamya. O hamya wng, o khuktwi hamya phuru khaino bo waisa no wngwi thango, lengwi thango. Bok sajago. Bok sajagwi lengwi thango. Bo kunu saimaya wng thango aphuru hwnkhe. Bini bohok rok sa saya saimaya omo. Jeswk bo chwng aphuru khe tangwi sebwi tongmano. Haino kaham tongphuru khe bono tangwi maya. Bohok rok yokjago, bwsa rok saklokjago, haino khe phano tangmaya, miya horo bo haino duibar leng thangkha. Miya horni 7ta 8ta rok simi. Hobong haino mwrwgwi ma tongo, kosto khai. Ruk wngmani bo. Omo hwnkhe 2011 salni simi bohok sajakma sajakma waisa no 2015 jora o thang sogwi jora khe chwng operation ma khaikha gallbladder o. Hwnkhe operation khaimani sate tabuk 2015 khaimani sate tei kisa phano hamya. Khuktwi ni khuktwi hai tongo. Mane chwng baira twlangna phano chini rang ri rok kwrwi. Gorib borok bwla. Chwng tang khai chanani hwnkhe ba, hwnkhe bono chwng lukurokno tei kisa mane sana muchung khe help mankha khe ba chwng chini ani bihikno aswk bosor dhore hamya nai tongmani khe hamwi mana hwnwi ang koi koikha. Tei ani chwrai bo khoroknwi. Ani bwrwima achaimani 2006 salni simi achaimani pore o hamya wngmani. Tei ang bo kaj taj khaimaya hwnkhe ba. Je tabuk o khebo hwnkhe GB o thangkha chwng 2 mas hai tong tongkha. Sir chwng kunu operation khaina bo saya. Operation date rwo, hwnkhe cancel khai rwo. Hwnkhe Kolkata ni sir chwng phaiyasa khaimaya rok hinwi sao. Hwnkhe tabuk amoni sate hwnkhe Kolkata ni doctor phai phai saimaya. Hwnkhe chwngno corona virus rok hwnwi akorok hwnwi chwngno toni toni khe hwnkhe chwng nogo tongmani pore chwng nogo phai bai kha. Tei amoni pore chwng 14 din quarantine tong hinwi sao, chwng doctor rok bo wngkha jogajog khai maya wng tongkha ta. Khaina hwnkhe bo jaga khai di hinwi sa. Sir chwngno sao, o chwng oro khai maya, chwngno baira thani hinwi sao. Baira bolte chwng amono rang ri tong hwnkhe bai jogajog madhyamo chwng kubun hospital o kaham jaga twlangwi operation topson khai ton mana hinwi ang kha uansuk ta. Lukurokno iko omono help jotono chubachu khaikhe khosa khongnwi khe rwkha ba mane ani tei hai hamya kaisa no haino kaham khe tei hai mano hinwi ang kha uansugo. Emni nini mung khe? Ani mung khe Sadon Debbarma. Para? Para khe Sirdam Kobra para. Emni nini bwrwini mung khe? Ani bwrwi mung khe Rasulokhi Debbarma. Nini bwsarok khe? Ani bwsa mangnwi. Khoroknwi? Chwla masa, bwrwi masa. Emne nwng ration card rok khe tamo? Ang, ani ration card khe Antodoi. Antodoi.